Thirikari no ithiete nambere na mihang'o ya kuhurana na njohi ngananie guku bururi-ini na makiria gicigo-ini gia gatagati gia bururi. Mbaara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ munini wa President Rigathi wa Gachagua. Kũringana na mutabariri wa mihang'o ya githirikari gitaru-ini kia Mount Kenya Fredrick Sishia arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mbaara ĩno ikinyiire gicunji kia 75 harĩ 100 na nomarathie nambere na kũmenyithia thinga matuura-ini mothe niguo gutigirira ni yathira kaimana. Na ile kidogo ambayo imebaki tumeweka mikakati ya kutuwezesha kuweza kukava. It is a four-pronged approach. Kuna area sensitization, kuna area enforcement, kuna ile area rehabilitation, alafu kuna hiyo area ya treatment. Oho, ni atugiretie makinya maria matacukitio ni thirikari cia county hari guthondeka mawatho maria meguteithiriria kuhurana na njohi ino. Legal framework ambayo pia ilikuwa na gaps kubwa. Nataka kumshukuru sana His Excellency the Deputy President, amepatia kipaumbele na county assemblies zetu zote ziko at different stages za kuimplement ama customize the national laws. Ona kuri uguo Sishia ni ashakaite kwaga waceceni cia kurunga mitugo cia gutwara aria metikira gutigana na njohi na dawa ingi cia kurevia, guku akiuga iria iri kwa iri na goro makiria na andu aingi matingihota gwitwara kuo. Riu akihoya thirikari cia county kuingirira niguo kuhuthia murigo uyu. So tungependa kufuatiliza ile proposal ilikuwa ya governor wa Murang'a ya kwamba waweze kuinput program ya NHIF iweze kukava pia mambo ya treatment na rehabilitation ya drug addicts and alcohol addicts. Ihinda-inĩ riu Sishia ni akinyireirie kuhurana na ikundi tari njetikirie gicigo-ini kia Mount Kenya ta gucokereria gwa gikundi kia mungiki na gikundi kia ekinae kia wicame mwena wa Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga kiria gikoretwo gikihahithia muingi. We have seen kuna areas ambayo tuko na organized criminal gangs. Kwa mfano hapa Kirinyaga kule Kutus kuna kikundi kinaitwa Wasame. Hicho kikundi viongozi wao wajua ya kwamba time yao inakaribia mwisho. Hado-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wanjiku wa Batia.